Naiuli kan 11 anyos na si Kiefer Maverick Adamos Passion kan San Esteban, Nabua, Camarines Sur, ang kintong medalya sa 2024 World International Mathematical Olympiad o WIMO na pikundusir kaning Enero 4-5 sa The Chinese University of Hong Kong sa Shenzhen, China. Si Passion ang pambato kan Nabua Central Pilot School sa nasabing kompetisyon kung saan dinaw niya ang mga pambato kan India, Hong Kong, Bulgaria, Malaysia, Thailand, Myanmar, Vietnam, Indonesia asin iba pa. Istorya kan grade 6 student na si Kiefer napukawan sa iyang interes sa matematika kan minsan siyang mag-interest sa special math subject na pig-organisar kan Math Teachers Association of the Philippines o MTAP sa indang eskwelahan hasta ini ang kinahiligan niya na. Starting from grade 1 po, nag-join ako ng MTAP. Dun sa MTAP po, I believe, qualified po sa eskwelahan. Nag-start po doon. Antes ang trayumpong ini, Marso ka na kaaging taon kan maiuli niya man ang gintong medalya sa Guangdong, Hong Kong, Macau Greater Bay Area Mathematical Olympiad 2024 Finals na naging liyabing nga ni makasabay siya sa 2024 WIMO o sa Battle of the Gold kung saan interong gold medalist ang naglalaban-laban. Para makakwalify po sa competition na to, you need to go through 2 trials. Firstly, kailangan mo pong mag-gold sa 2 finals, either in Thailand International Mathematical Olympiad, Hong Kong International Mathematical Olympiad, or Big Bay. Proud naman si Teacher Sheila Lee sa naabot kan sayang estudyanteng si Kiefer. Istorya niya, apwera sa matematika, matibay man si Kiefer sa science as in English. Okay, si Kiefer po, siya talaga nagpapakita ng galing dito sa mga mag-aaral. Kasi kasama siya dito sa section 1, sa grade 6. At masasabi ko lang kay Kiefer na pagdating talaga sa mga content, lahat na lang gusto niyang salihan. So, hindi lang siya nag-excel sa math, maski sa ibang areas, subject areas. So, masama siya sa mga content at ano naman siya. Napaka-determinado pagdating sa pag-aaral at talagang masasabi kong jack of all trades siya. Katakod kay ni, dahil man nakalingaw si Kiefer na pasalamatan ng mga tao sa likod kan sa iyang mga trayumpo. Laom niya man na maging inspirasyon siya kan mga kapwa niya estudyante na magpursigi sa pag-aadal, hulitain niya ang liyabi para sa mas magayon na futuro. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obea.